sceną to magiczny świat bajki, do którego zaraz wszyscy się przeniesiemy za sprawą Hansa Christiana Andersena, ponieważ na podstawie jego baśni będzie przedstawienie. Projekt ten, który tutaj Państwo zobaczycie, nawiązuje również do realizowanego w naszej szkole projektu współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej, mianowicie Erasmus+. Tytuł projektu przetłumaczyliśmy jako Zaczarowani przez baśń, w świecie baśni. Realizujemy go już od września 2014 roku. Będzie ten projekt realizowany nadal. Nasi uczniowie wyjeżdżają za granicę, ale również realizujemy takie projekty jak ten, który bardzo dokładnie... To nie był pomysł, to raczej sen. Sen? No pomyśl, jeśli ktoś chce myć maleńkie dziecko, czy szuka nocą dziecka ze świeczką? Na czary, na dobrą wróżkę liczy? Na dobre czary złej czarownicy? To prawda, dziwne. Może duch baśni, gdy się ukaże, nam to wyjaśni? Czy ktoś mnie wzywał? Duchu przybywaj! Pewna kobieta pragnęła mieć dziecko. Nie było dla niej ważne, chłopiec czy dziewczynka. Z całego serca pragnęła mieć córeczkę lub synka. Nie wiedząc czemu, do czarownicy w tej sprawie się udała, a ona śmiechem ją powitała. Dziewczynkę małą, albo chłopczyka. Jestem samotna, straciłam już głowę. Postaraj się, załatw mi dziecko, cud wyjątkowy. Dziecko to będzie prawdziwą perłą. Kosztować ci będzie 7 euro. Masz tu kobieto ziarko jęczmienia, w donicy je posadź, w oknach, słońcach, promieniach. Ziarenko, czuję jak drżysz. Wszędzie czary mary, cicho wszędzie. Wkrótce zobaczysz, co z tego będzie. Czary mary, głucho wszędzie, czary mary, cicho wszędzie. Zanim odejdziesz do swego domu, jedna uwaga, o moich czarach nie mów nikomu. Raz, dwa, do domu, do domu, do domu, raz, dwa. Zasadziłam, a już wschodzi. Cóż to za śliczny kwiat? Kwiat, jakiego dotąd nie widział świat. Ucałuję jego złoto-purpurowe płatki. Niech poczuje miłość kochającej matki. Ojej, ojej, na dnie kielicha jakaś dziewczynka. Słupek kwiatowy? Prześliczna mała blondynka. Kochanie, jesteś piękną, maleńką damą. Mamo, kochana mamo. Córeczka moja? Spójrzcie, to moje dziecko. Nazwę córeczkę piórkiem. Nie, nie piórkiem może, lecz calineczką. Cal wysokości ma mój aniołek śliczny. Zatem przeliczmy. Cal wysokości to jest około 1, no, może 2,5 centymetra, tak? Tak!
ale wiosnę. Całymi dniami dziewczynka mała tańczyła wdzięcznie i pięknie śpiewała. Smacznie sobie spała, pojawiła się szpetna ropucha. Zobaczyła calineczkę i ją z kołyski porwała. Mam syna zgrabnego i przystojnego. Możecie się pobrać, jest stanu wolnego. Wyobrażasz to sobie? Zakochani, w przytulnej sypialni, w mule zakopani, a przy was teściowa ropucha? Boję się takiej teściowej, co ma gębę od ucha do ucha. Ależ nie będę się wtrącać. Nie całuj, ropucha twoja ślina jest gorzka i żrąca. Przekonasz się. Niebawem pojawi się dziecko kijanka, ławica kijanek. Pani ropucho, ja tu nie zostanę. O, jest syn mój, Alek. Kła, kła, kła. Szorstki w rozmowie, szorstki w dotyku. Drugiego takiego nigdzie nie znajdziesz, nawet w strumyku. W mulastym stawie, królestwie glonów, wszyscy o niego się ocierają, lecz po kryjomu. Bo oficjalnie ocierać może się tylko żona. Może więc calineczko to cię przekona. Ma pomarańczowe oczy, jest tak uroczy. Powiedz coś, Alek. No moi mili, calineczka zaczeka na liściu lilii, a my z Aleksem, synku, przytul ją czule. Przygotujemy sypialnię w mule. Aleks! Ty zasługujesz na coś lepszego, a nie na życie w błocie. Przegryziemy łodygę lilii i cię uwolnimy. Rybki moje szybciej, bo gdy ropucha zobaczy. Siostry, żwawo do pracy, do pracy. Gotowe? Gotowe. Zaraz popłynę z prądem strumienia. Brawa, calineczko, do zobaczenia. Do zobaczenia. A szybciej popłyniesz. Jeśli nie uciekniesz ropusze, to zginiesz. Choćby świat miał się cały zawalić, ja muszę ciebie, calineczko, ocalić. Dziękuję, przyjaciele, za wasze dobre serca. Jak ja wam się oddzięczę? Nie musisz się oddzięczać, tylko zaśpiewaj nam coś. Jeśli kiedyś będziecie w potrzebie, to poproście.
wzięła się? Kim jest? Jak się zwie? Kto z was coś o niej wie? Istota całkiem dorodna, choć do chrabąszcza nie jest. Ależ się pomyliłem, na pośmiewisko się wystawiłem. Calineczko, lećmy na łąkę między ziołami. Będzie ci dobrze, tam się ukryjesz przed chrabąszczami. Brzydka, zostałam sama. Gdzie mój motylek, gdzie moja mama? Nawet chrabąszczom się nie podoba. Lepiej się schowam. W trawie się schowam, przeminę, zginę. Zawiesiła pod listkiem koniczyny. Żywiła się nektarem kwiatów z leśnych łąk. Piła rosę i owocowy sok. Ale gdy nadeszła zima i zamieć szalała, zziębnięta calineczka pomocy szukała. Boże, teraz już zrzęte leżało w stodole. Po ściernisku wiatr hulał, usypywał zaspę. Była pewna, że umrze i na wieki tu zaśnie. Kto mnie tutaj zobaczy? Kto mnie tutaj usłyszy? Gdy tak pytała samą siebie, dostrzegła norkę polnej myszy. Wślizgnęła się do środka. Norka była przytulna i słodka. Myszko, proszę zlituj się. Umieram z zimna i z głodu. Poratujesz mnie? Jak to się stało, że pośród tylu norek znalazłaś właśnie moją? Oto podwieczorek. Zapraszam, calineczko. Dziękuję, myszko, myszeczko. Podobasz mi się. Naprawdę? Mogę zostać tu na zimę? Nie. Nie? Tym żartem przestraszyłam dziewczynkę. Zostań, będziesz u mnie pracowała. Przyjaciółko, daj pyszczka. Myszenko moja. Moja myszko. Mam pewien sekret. Dzisiaj, już za chwilę odwiedzi nas kret. Kret? Ale to nie jest sekretem. Posłuchaj, calineczko, ożeń się z nim. On jak szalony szuka miłości żony. A że jest ślepy i posunięty wiekiem, nie zauważy, że jesteś człowiekiem. Jest bogaty, więc jego żona na długo będzie zabezpieczona. Mieszkanie ma większe od mojego. Co za salony! To dobry kandydat na męża, czy niewydarzony? Chodzi w cylindrze, ma aksamitne futro. Zaślubiny mogą się odbyć nawet jutro. Zaśpiewaj coś. Gdy kret cię usłyszy, zaraz przybiegnie do norki myszy. Raz. Chłopiec czarnooki dla mnie był w sam raz. Niewysoki, piękne dłonie miał. Serce szczerą złote na fujarce grał. Oj, co za chłopiec, gdy on grał. Ptaszki z nim śpiewały, hulał wiatr. Kwiatki tańcowały, gdy mój chłopiec grał. Gdy on grał. Żoną. Lecz przezornie słowa nie powiem, chociażbym płonął. Może czym innym zaimponuję tej to istocie, do której wzdycham i już coś do niej czuję. Calineczko, zbudowałem dla nas nowy korytarz. Widzisz, jaki to jest spryciarz? Korytarz ten łączy nasze mieszkania. Jest szeroki, wysoki, w sam raz do spacerowania. Niestety, jest tam niespodzianka nie byle jaka. Ktoś tam pochował martwego ptaka. Biedaczek, bardzo zobaczyć go chcę. Poszedłby ktoś ze mną? Sama boję się.
Mógłbym ci towarzyszyć, ale za pozwoleniem twej opiekunki myszy. Ja też bym chciała zobaczyć ptaszka, którego zima zamordowała. Pójdę więc z wami. Przy okazji zobaczę ten nowy korytarz. Troszkę się boję. Pozwól, Krecie, że w twe futerko się wtulę. Czy wiecie, dzieci, że drzewo spróchniałe w ciemności świeci? Calineczka długo myślała o jaskółce paproć. Choć się bała, poszła i okryła jaskółeczkę. Wracasz do życia, twoje serce pulsuje, ale przemarznięta. Zwierzęta, ona żyje, lecz nic nie pamięta. Żyje, serce jaskółeczki bije. Zamarzłam czy spałam? Nie wiem, co się stało, ale czuję się już lepiej. Troszkę się ogrzałam. Dziękuję ci, śliczne dziecię. Gdy powrócą mi siły, to do słonka wzlecę. Od miarów tego słonko jeszcze słabo grzeje. Zamarzniesz znowu, a ja z rozpaczy chyba oszaleję. Jak ja ci się odwdzięczę, calineczko. Ależ nie myśl o tym, odpoczywaj, jaskółeczko. Myszy i kretowi obojętny był los tego stworzenia. Dlatego calineczka ukrywała swoje zamierzenia. Ukrywała swój dobry uczynek, choć codziennie. Oddalaj, a zamiast żalić się światu, lepiej się mu przechwalaj. Żegnaj, mój świecie piękny, wychodzę za kreta. On żyje w domu ciemnym, kwiatki, lesie, słonko, już was nie zobaczę. Kto to tak płacze? Kto to tak płacze? Jaskółeczko! Calineczko, siadaj mi na grzbiecie pomiędzy skrzydłami. Kret i mysz nie potrafią latać, nie zdążą za nami. Właśnie my, jaskółki, wylatujemy do ciepłych krajów, do świata, w którym jest kolorowo jak w raju. Nie pozwolę, byś za kreta wyszła. Wreszcie chwila ta nadeszła. Zabieram cię! Jestem tobą zachwycony, od lat szukam takiej żony. Ja jestem królem elfów, a panienka? Ojejku, mam na imię Calineczka. Calineczka. Ja jestem biedna i prawie bosa, a ty jesteś taki piękny, masz przejrzyste skrzydełka, w oczu iskierka. Nie jesteś brzydki jak roków, nie jesteś nudny jak kret. Weź moją serce i duszę, ja twoją panią zostać muszę. Ach, co za oczy, serce mi do niej zaraz wyskoczy. Calineczko, zostań moją żoną. Przysięgam, ślubuję. Moi kochani poddani, oto moja pani. Królować odtąd ze mną będzie, niech świat cały na wesele przybędzie. Zapraszamy na wesele. Zapraszamy. Goście nadlatują już starami. Mendelsonem, ślubnym marszem szumią drzewa. Jaskółeczka młodej parze dziś zaśpiewa. Prosimy gości, tych, którzy mają cal wysokości na wielki bal. Prosimy gości, tych, którzy mają cal wysokości na wielki bal. A teraz słuchaj. Może obok ciebie, w promieniu słońca i w odbiciu lustra,
Dziewczynka mała swego szczęścia szuka. To calineczka, mniejsza od okruszka. Była sobie raz dziewczynka najmniejsza z malutkich. Śliczną buzią, śmieszną minką rozpraszała smutki. Calineczką ją nazwano dla żartu po prostu, bo na oko jej dawano najwyżej cal wzrostu. Calineczka, calineczka, jak wykrzyknik, jak pytanie. Nieco większa niż kropeczka, która kończy każde zdanie. Położono ją na listku w łupinie orzecha. W podróż życia tą kołyską zabrała ją rzeka. Gdy dziewczynka przepływała z nurtem obok bagna, już w ramiona wziąć ją chciała ropucha szkaradna. Calineczko, calineczko, porwę ciebie okruszynko. Najładniejszą małżoneczką dla mojego będziesz synka. Ratował pannę młodą przed żabim rechotem. Przywiązała się dokładnie do skrzydeł motyli. O 100 mil od ropu w bagnie była już po chwili. Calineczka, calineczka, płynąc w dal radośnie śpiewa. Aż tu nagle spod słoneczka drzewa. Uciec jej się znów udało, biegnąc po ściernisku. W mysiej norze zamieszkała z dobrą polną myszką. Kret ją prosił, ta morena